Hola amigos, hoy voy a hacer un tutorial de una alabanza, Haz Llover. Lo voy a hacer sencillito, con los acordes bien básicos para las personas que están aprendiendo. Y al final del video voy a dejar los acordes, como los tiempos, cómo van, en qué orden vamos a tocarlos. Así que acompáñenme. Gracias por pasar a ver este video y no olviden suscribirse. Yo veo una pequeña nube del tamaño de una mano. Esta es la señal que tu lluvia va a caer. Haz llover, haz llover. Amigos, como ven, para sacar este canto es bien sencillo, bien básico para los que van empezando. Vamos a empezar en este es un si. Miren, si, re y fa sostenido. Vamos a sacarlo en este si. Nada más son cuatro acordes, está si, sol. Este sol y la, digo re, perdón, y un la. Este canto nada más llevan estos cuatro acordes que se repiten. Aquí vamos a darle en el si cuatro veces. Luego nos vamos al sol, cuatro tiempos. Re cuatro tiempos y en la cuatro tiempos, y eso se repite en todo el canto. Aquí vamos en si y este es el bajo. Vamos a obtener así al mismo tiempo el bajo y así lo vamos a dejar, y sol así al mismo tiempo en el bajo. Re. La. Así. Haz llover. Haz llover. Abre las puertas del cielo. Nomás memorícese estos cuatro acordes, ¿sí? Así. Yo veo una pequeña nube del tamaño de una mano. Esta es la señal que tu lluvia va a caer. Yo veo una pequeña nube del tamaño de una mano. Esta es la señal
que tu lluvia va a caer, haz llover, haz llover. Abre las puertas del cielo. Y ahí le sigue hasta donde usted quiera parar. Nada más lleva los tiempos, que son 4 para cada acorde. Y ahí sale el canto. Espero les haya gustado, les sea de bendición para ustedes. Déjenme comentarios, no olviden suscribirse y nos vemos pronto.